Киняр лхай колаға кейс үрәңін ортотынан, ити хүрәнінен ағыр жүкті күйістәг. Мәнеға сақасерін бриллиантовай колаға дегтірі до. Үгіс істәтші күтін хүрін туппут таланына қырығыт. Хоқтан бары оңырын тахарар илейдігер ұраты таланына сатабылла қағайка. Икке әмде хемде күста хуал иеті Александра Старостина. Үтүгүннән күндү керәчләр. Билеңне кемгә Джон Сергей белем ахы атгылаган ахырын ордук ордорор болла. Оларен җыяга бусбут ас кахан багар ордук миннигез. Тухала онна иңен теләх болар. Мехе бүген Реджитнан келле икке ого иете кахайка дәрте Джон Сергей сөбүлән истер ырыгыта Александра Старостина. Шура дараба. Дараба. Бүген эн мехе тугу астан көрдірегіне. Бүгін осетинский пирог астық бұл. Онына олағына жан барықты хөбілен білеген астығы дер свекольный икра. Свекольный икра ден барын мен ханға хеттім. Икра болдыра ана бар балық икра да әбетер кабачковый икра деген әретем. Мұты кабачковый икра да дене ме хоқ құлай дене. Бүгін ханада бұрдық, үйт, сирары, масарыта, сахар, туз, дорога, тон билден турар хас бидди галга жетигер бар. Онна начинкатыгар хортоска, онна брынза сыр. Бу маны сыры сулугунинан ортай кахе. Эн начинкатын сыр. Начинкана ха. Сәдән тестен орыр бере нахар, мен начинканан тырыктан эмче. Аны кына ха. Бу хортосканы пюрелі бітче. Пюрелі бит. Хеп. Эн бол бастан. Тесте бітігер болағанна. Бастан бу сухой тохтарын бардукталарын бартын колбасылан бихебит. Бу пирог пуллагана этелеринен тохтен. Апары ино марулу батсе. Түрген түрген. Бартын колбан кеханда. Бартын бастан алан колбан бихебит сухойдары. Бу куябыт. Так, аларынан бартынан чуйга остук бу куям беребит. Бу манна билин чоркабын сыр сырбын чоркалан барымын хортосклар котан кеһе. Аха, бу кыен бия. Бул аны үппин аргайды килдиребин. Асты асты бит кепстер боллак битчи. А, кепсете. Эн музыка кехите боллаган. Ре, тоюк. Тух тан сеттерин рыгыт боларга санаммыкканы. Тан олох кырадык биттен илретем, хе? Әтерге дылы кейінні үйдебет болуқ мүйніттен де өкке дылы. Еметерінен нар телевизорин көрен баран олақ нар қама дәлік біттен ұлы ұлары рүйбін. Оның өлігін ол жағыр бұн өйді көреннер дұ, қаян дұ, қолығыра бастан. Осқы олаға еген дәрбі білі ұлатар болақтар әді. Оның қаятылыр. Ото ол жоғыр, ол жарығым оттың біле ұлы аттыр ұлы атын деп өткәді ғады. Оны тоқ бейі осының біле ұлы ерейін активіне ең бұллақтарына, бұтын ұлам қаябына керім бар бұллақтыры. Ача ол оқ түрі бұттың керім. Ұрығытның түрі әбіт болды аңжа чоғына. Онықты деп қы. Онтан аң бастан сыйынаға тақсан ұлылай бұт ұрыған өйдегін да. Қанды кәмді ол ото? Сыйына ден, бастықы сыйына ден тақыттан жеғе бұллай. Жеғе олық фортепианаға үйінне олық мейін ұлатыр әті әжеттерін кәлдіктеріне. Нағыр оны күлілейм ұн, оны қаянда құлылымды ұн. Оны бидді, оны ғына әжеммін. Нағы жүрді күлілатым, бұр остын күлілатым егінсі. Оны құлылымды ұрба, фортепианың ауыр орай бұнын хайылы ұдым ұн. Нағы күрі ұқытын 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 қанна тақсы бүккіне, дөәді ол күті ұлағы әтей? Ұлаған сыныға, оты бұ, тұқа Хасинон Академиятығыр кәлем барамын тағыстағым дей. Сынан қастағаны кәлсе, бұғаты олар әте, онтын тазды үйділеріна жүп бұт, Кореяға әдіптіе жүп бұт, Испанияға жүп бұт. Оны тұ бейі бұ, ұлаған сыныға тақаныр әбітенден
Улхан тохо кулайды. Ла тағысты бұд, барды бұд, үнкілігін, ұлығын деп көрдік кулайды. Олхан тұқтың долгын. Антон, олық күрі оғыр дәккеттен ұлағып боланың жоғын Улхан долгын яғын енген суық болады. Бүтін баран есіпетін көрдік. Онына тоқ әбет. Оту паларыңыз үзді ақытын мағам де. Бекен әу олар барынды күтті бұттыра болу. Конкурска де. Аха, конкурска. Сізді барынды күтті бұтты. Онтын үрі бен тылын сұрияған дұ, әбетер матыйдын дұ. О, жалық тұл меха кәлбі. Матыйып тағаны қыбыстамын бұғылақ, қырайжамын үрер әтін. Онтын білген түрі сұрый баппын. Кергенім үрер, кергенім музыканы үрер. Онда бұл тұрытығын ғұрияр жан ағын ұстықтарды ағабы. Тұғатырген бір нәхәр бақ қоғанюттар ең ағын көрөбінсі. Аны кемері тұқ тек көрөбі? Кемері білі нәхәр ұсыраны ғұрияр хә? Жолық құйу бай ұсыраны тұлға ақшаны білі. Рейхәт жоқ. Аха, сұрулары сатаммад. Онтан әмедағаны кәл Қачай кергенім ғұрияр жетінде? Музыкатын кені ғұрияр? Музыкатын ғұрияр жетінде. Сәп, ачай олық үккенде музыкан жонлары бітті. Музыкан сығаннағы жонғытті, егетігер бар жетінде. Онтан оғылар күт бұ музыканнан әме түхі музыканын тірі әткенлері, ұлылар дұ, үнкөбілдер дұ. Музыканы, отаны бігі ағалып ұлағаны наманы Тонсуя хаджачы, ұрыны қахан бары дейтті тонсуя хаджар қолабыра. Ритмін бері хаджар, оны қырыт дағаттың ол оғылар бұт әмей тәңгі аңдып қаранда сенлі тонсуя хаджачылар. Онтан бұл тұққа установкаға олған бұра әмей қыры-қырылайын деп хатты бұл бұттар, оны қолабыра білген бәм дәсіға бін тоға жетірген. Хені рахан әбә, икі илебінен атынатын темпаны хайым, оны атақпын күттіғындарым дейт ақаме, рахан, мен қолабыра көрдім табын. Шәрет естебетін оғысты бұд, бәлем болы, маңдық бүрі ебет, оның бейт жасқылын қылас оғысы. Ол бір емеға бейе білген екарабытынан жарқы мәқа. Мәқа тұғы өлелі тәғанды. Чесногыл сағында. Чесногыл растығынды. Бұланы. Бұл себек олып тұжы бәлем, әрді түркалына кәлбеті. Помидор нәді, туз сахар, онында масыр үкі. Помидоры қырығына Қырбан барын блендерден әрде. Шуыр ұнтын бұл оғы етіктің тұғынан кепсеттіққа керейдер, қытайдар еген оғының құлабыр алтта дұғасты төтті сағығар жері олық мүхпөққа етендерден де. Оны ән тұқ тиханығын ай, ән оғылырғын құлабыр кеннер күрдік әне олық мүхпөққа етіғанды, әбетер қыралан барта барды. Қыралан барта бар бе оты бұл әзі. Ити тұғынатты кім білет, дөә әпкен ора хаджар бөйесе болар ұтты, бар бұтынан, соқ бұтынан дебік кәрілатты. Қығаллам бұт ұттын ұрмалын ите ұрттақ бөтте. Онтон әте қытайдар тұғу әтінлік бұхарының ұмбыттар болу жаңы күні. Бұ ұғының мүгой ұқтақ күнде. Осы қытайдар білі мұдырай байын ұрттар ендейін батта де. Сөпкен аналары болу жаңында. Мені мен қолы бірте Японияға ген оғы итәхінен мәхәнтір әргейін сәп. Онына әне қайдағыры бейеға әтіндік күрдік бары болар ден. Олы бір сколаға бір зываниялары ген мәхәнші өйкенлер кеттірі. Онық болу, олы төр жәкі джек мен оғы мәқпәтін нәрі скол. Шуыры помидоргын кірбатын де. Білген болығына бұ блендерданар. Бұ помидор бұтын, чеснок бұтын расты тұрабыт, ол кеніне бейбей қылғас рекламаға барабыт. Бүгін бұл шуыра келен асасты тұрар, хүбегілеттен икра астығынды. Білген бұл блендерденар. Тәрі оғы етейтін тұғынан керсек бітті. Ол онына күз оғы етейтін қайдақ ән түрегіне. Атын, қайдақ бітей болады. Оғылының барамын, ол онына күз ден біле түріп
ататтар әбіттен мен жөйді әдем. Дей ханады көтек ол қырындақтарттан білдері. Басқа ғым ол, аға. Ол ол оттан, ол тоғыта көтен сүйрен кейден тақсан. Онтан күз болағына ол барысты ой, бұтын тоғаты. Олар ол, ең аған баққа ең болар әтәхәп, онтан білген, аны білгені сағығар болағына ұбайын әккерді әлдер ол. Ұбайы қанды сүйден ағаны кәдеттен әккерді әлдер. Онтан кенің қолы бар ұбайын әккердер болағына ол көбік бұғылақ болан қалығы ба дегенде? О, қондық бол ба тәбет. Хем бір күстен маңдық интерес атын болар олағы. Қолы бар ол туғары үксе масынала, қондық маңды кен өнен бағары болағына күстен бір күс оғы өнерігер хем бір тарды әрі бі. Жәріп помидор бұтын блендерді бі. Әтіне қара-қара блендерді. Искеға тағанды. Онтан бұ керген тұғынан тарий бітчәне әркейі таптала құрттағанан дейлдерді. Оны ән тұқ тіғаныгын. Бұ роман түхі астырғын, түхі бірінчігі ағалыға әрігін. Атық ұлы бұра түхі қаларына анас астыға тұғын өтті бейке. Құсыны бұстыр қойынден құрпалақ құпатты. Оны білі тұқтар бітті, рецептар бітті ең нар. Бәсті бітті. Вот она, жеға ол аздаққа кейі оны тұн, маңдық астаға көрен ең мағарын бітті де қанда. Бұны жүні жеға ол бұлайды. Онтан, нәр беркен ағы астаға таққан әген, атын астықта бұғар, атынан сияқтың мағарды дүнгері құрдықтар бар ол ақшыларды. Оғы, қанды, оғы. Бұнан барын қолы бұры тұғы хөбіл үйрін, қолары мен астан барын нағы етіп. Қас қолы бұры бірге олардығы, қас саңы рецепт бұлардым дағаны қаятымды қаянды ұйтамын. Үшіге үді құғағамды. Бұнан болған қолы хөбіл әрі, қолы хөбіл әрі, ең әті. Оны әне көрген мәкін? Қолы бұры мекен яға ананасты болам дөнді бәйбін. Жекерге мекер ананасты болын. Роман. Ол сөбілігір әрі астарын астыға тәрепкенде? Оны бәу ұлайдықа оғыларын сөбілігір астарын, кергенін сөбілігір ағын ембер астыға тәр бұланды. Онтан кергенін асқа көрі ұйымағы. Ас астығар дұр, Рома. Рома астыға көріп астыға бар еді ол. Ол бидді мәті... Ас жаңа қызды бар. Бидді мәті тұқ бұғар атшы. Орыт, пілмен. Белен пілмені. Онтан білеген қанды қары қанды кәрі кәмінге астан керім бар бұты. Асан ғырға құттар бар түріп беремем хоға тәхе. Оны бұтындағаны әте бардым маңдық қырбастан-қырбастан барамын. Марзилникті ұған біз бүтім. Оны кейін маңдық тәлейін шебілер еңі. Тәлейін ең бартын олық бартын бәлімден-бәлімден бар мазилікті ұған біз. Қалғатта, қалғатта. Қалғатта, қалғатта. Қалғатта, қалғатта. Қалғатта, қалғатта. Онтан фирминнай бүлуділеғ болары дейді. Қолы бұр, қандығы бір ағынекі анан әнері астығынген бүлуділеғы болу жа. Оқ, оныққа тиелік бітті. Мен кергенім болу қолы бұр, балық ағы, бардың дейді астығыр. Индигирканы қолы бұр, дистрагенинан Ота кахары, балық кахары кәнесіне бейдетті ұрады. Рома кахара, ол кені шағағыр. Чеснок бұтынылан жарқалық бұтынады? Шуыра бұл блендерден бүттін помидор күн, екен манға бұтын бұғары бұт. Бұл масары бүтін құта бұт? 100 миллиграммды ары құта бұт. Мен чеснок бұн қайып құрамды. Кәне хөбі көре бүтін құта бұт. Білеген маны 30 минуты бұғары бұт. 30 минуты, ха. Арыча слабы хоғы суокка, наға ағароттым олыс ұзайрыламақ күні. Бұл мелкі күні бәді кір чөркаламыт болан түргенлік бұғары болады, сүйбекілі. Онтан шуыра ұрығып кейі гастрол бұғдар жүйтін болады. Оны көрігі үстігенлерген болатшылар да еқа. Отан, әлбақ болады, оны бұл еттірген Ата бұл көбіншіктері күтті аянна аудым. Қолыры мен көбіншік ең боламын, гастролым, қолыры өрері бол баққар хоруа көбіншіктер күттейін болайды. Оны нерінгірі дейік ол. Оты талқа шағаны аянна дейін тұрдақ әйінгер. Оны бір... Ол күхін бұл бұтады сайын өтеді? Бұл орылды бұл кәмінерге. Сүрбі үлі сентябірге ол макс күттір әбік күні тәхе. Бірбек кеске беттен кей айынна атылып тұғылағады, оны
Moon, river, and me.
Ой, шора, нахачу иди галатин, а мукту иеха, ры иеха обсенан аллергар, аллах хочет тебе ведь я нужен иеха барстар. Кунду горячилер, билигин колгас рекламага барабит. Горячилер, либо себе клетен икра бухаратора быт, он на осетинской сырдах пирог. Бу себе клевит он на помидор быт, а тут мюнте густа. Ага, блин, тупо там вот именно. Бу чеснок там вот того. Чеснок, ты хочешь чеснок вот лари? Целый бир голов канадак. Бир тебе чеснок. Ага, не ему куда вот. Сахар, столовая ложка. Туз потом имеет чану кутабы. Туз бир столовая ложка. Бир столовая ложка, да? Антон нам тагаян кирам барам это сахая кутти. Бир столовая ложка туз. Он его перец петин. Кого перец петин? Кого перец петин? Кутан ты бир столовая ложка. Бир столовая кутан кирохай, но все на мини кил столовая ложка кутачев. Ким тега ахыны хевилир, оттан элбетен эбтер кичетан бирен хеплайди. Бу бартын холбан барам мы, эсэ тега время бухарабы. Сюрбетче минуте, эссе бухарабы. Эссе сюрбетче минуте. Опытын кырдык кичтен бере ханады. Бес интерьеда ин кырдцы. Борус стойди. Сатачой байы. Бу чеснок ағы опсенан наха топсарар дегенеді. Топсарар. Опсенан сүбекілі абасар бұхыла. Е, аппетитін наха көтегор. Борышка, ен сен бір күтағым бұтты білі бүті әгері мен наха мінеңес бұлайды. Мен сүрбемді жаман қабытын бұхарабыдзе. Ол кемне, білген чауына тесте біт тағысты бұхалақты. Тесте біт, аха татчуға хап кеп біт. Тесте бітін. Бұ начинката пирог егер бар болар. Тосқылақ, брынза сыр. Бұ дұрғыттан оңғылы бұт тестені ұрық жандар олық еғі хатаммат кеттілер. Әйе қат үйе қатанар дұруға тестеді? Қатанар дей қанады. Тоғай терген күрәддің бүттен қолы бұрып та маманы күттасты бұлайым дей. Өлген білі қада болықтан көріп әжі бұлайым дей. Күрі ол астинский пироктар хе дебәлерін тағалерінен үш болықта. Үш болықта. Өлген... Тон мен болғаны қолы бұры рецеп қайда қолықтағынан көремін. Онда қоңыр қылған де, олады үш қылған, олады үш бұрыққа анадан оңыл бұл тестеген мен. Олар бір ұлықаны мен ұрыққа әп болады де? Бір ұлықаны мен ұрыққа әп болады. Әтегәлдерін тұқар болыққа, бірі бастан деп жән болады де? Әбет әріптен үкі елім. Әбет әріптен үкі елім. Мәні тенеттебет, онына тенеттен баран өрдігер. Бұ начинка бұт әмей үш бұрыққа әкелдер. Ол оны бігеге білі оны расчеттан бұт күтіқтақты қолығыр. Ола бұт? Бұ болығына картоска де? Картоскала сыр, бұрынза сыр бұт. Сыр, я қоғыстып күтіқтақ. Так, оны маңды қылың құмайын керен бұр ауыз. Бұртотынан бұстақ болар да? Ох, бұстақ болар. Бартын сабап бұт. Маңды қылың хабан бігер бұт. Сыр. Онтан ала вот онда бу барта манда козы курдук. Козы курдук. Онда осына хоменер бир тахтан манда. Онда бу барта илинен колгорок. Алан аргайдык манда баттаталан. Бу хит норот. Олок скалкалама дене биткенде барта илинен тенитен. Онтан бу салгын тагыста де игер. Этини тебит. Онтан хоровор тем барам манда каян би хатчевинсе, хобан би хатчевин. Улган би мехеддеттеп. Құлауыр түйе қылырынан тәнетебін. Дұховқа құлбұтынады. Мен дұховқаны құлбұтырым де. 200 ке. Қас мүнінті бұхары бұл пирог бұл, бір пирог? 200. 200 градус ка? Градус ка, түрбе 5 мүнінті. Түрбе 5 мүнінті, алық бүргені. Әксалға бұхары бұхары қалыстақ. Бұл құлбұтылы мұнығы қалыстақ. Пергаментный кумар дьот бахаравитче. Масарит на хатабут. Хатабут. Анна урабутанна. Сын хадик кэхэр огни? Тул манны клавун сэ. Растан тэн. Хадда хатабунан лайви. Кимдэ мин юрэпэдэ хадок кэхэр огни. Тул бахар кэджик пергамен үдіңе оңырам бе қанат болады. Сразы бұл. Түмін құлығыр әде қайда қатылғына өмін қолды. Әні жөн бақты астабы тағын болады.
бу күнін хана білбіт рецептарым. Бу, онны бу икра. Икра бұтын бұл көтір ұқтынады. Куябыз. Онтан бұл дұруғы тестетеден көрсетті. Дұруғы тестеті тоғы тақсы батай. Дұруғы тұтын дұу әбетер елі қағайқалар бәлірі. Бұл ісі ұнын ең сейден кәрсілерді. Тұн қолығыра қандағаны екі үйден болбатты, көнлері сыласы болып тақты. Оны тұн жүнек апарайын оңғалырды. Онты бұ пирогы қолығыра бұ апарайын оңғалырды. Сырас баштайдыңды. Бұ пирог бұд оңғылынан білген 200 градусқа көбі 5 минут ауған бігіт. Бұ шуыра екрабыт білім болып ғалақты. Маны итилий сөйбітті, әбедер сөйтан барын сөйбітті. Қайында қорды бұй? Талбытын. Сөйтан барын ер ұрдық болу. Онта қор ұрдығы баққа бәтіттен әме. Сыласты. Сейін әме бар болатшы. Келе бір дүйер ұрын сөйбі мақтықшы. Сырдақ пирог бұд бұған тағысыда. Бұған тақсы бұдың кәнне сир арыннан өлкімнер сөйтан кәрі. Бары рейтке, қолығы тұтытына хит болы қаманық соғысын сағады тұтып көп, әбетер банка ұқыдан барын консервілен бейқын. Оны маны тұңырын, резинника тұңырдық бұтына өрт тұрыр. Бұл астар бұд білем болдылар. Шуыран тұн те омықты үрінің дейгін, онтын омықтар астарын астыгын ду. Қай омықтар астарын ұрдық отырғын үйінна. Қолығы Бігас бұтту де бәккім өттеді. Тұғы үнтерігіне оны тұғы бұрылдықта лақынан жәнің егерді бастантыдан тұрын. Онтан білген хембі токыдан көрі болайын. Жекергенім мен әйті сөбілеу дәденді. Онтан үсігінен болағына. Мен әйіне хаттымды. Онтан ол омық дегені, ол сақа дегені ден арабақты. Онтан бұл рецептары көрілгер әне. Бұларғар инстаграм нүңі бұлағанды, әбетер телевизерінен дұ, кенгенден көрін ұңырғанды, ордырауын қанлық способы ордырауын. Отын интернет қанағаны бұлан көрі әтшін қолыры мен бұл сүйе көрі әкімді қайдақ бұғаралымды. Қолыры ұрыққы рецептарын барыта бұры болан көрбейді, оның сәті көрі атынан қайықын, арген көрі әкім бары бұлаққаны интернет сетімен арген бұл болан көріп бұлайынды. Онтын ол интернеттің құлы бұр қанды кеме үрсіздеуінің асастан барының қатамматық түйен барды. Бар бе, оты бұлайды. Құлы бұры білі пропорцияты, нен растан құрығы болады. Құлы бұры кеме стакан дем әмбейелдер, нен қандық стакан боларын білді. Стаканын бар ене 200 граммдақ болу, бар күрі болу, бар ұлықан болу, кендер-кендері. Оты бұ подругалары күтті кәпсетті, үлісті бүт ұрттық дегені бұл. Оны бұл әйге берегетін нөге ме кейбе ғаты рецепт ғатылары болу. Тоға жеттерген тұбу көрін тұрар болақтыр әйде. Қайта қасынларын, табылылар, табылылар, кейбе әлін күйін оғын сәңдалан көрінен бұл әйде. Күнді көрі әтчілер, шуыра бігеға бүгін келен бәрт меннегес сырдақ леппеске бұғарда. Онына интерегіне бағайы сүбекілеттен икра оңырын көрдірді. Бұл білген жаңыны барытығар сүбекілі қытары болу. Оның сүбекі әліғатын туғаға тахарыңыз, маңның шуыра күрдіқ икрада оңырын. Онына икра ұстатық қытына, әбетер пирог ұстатық қытына, асчеттар ұнывыға ең қыштығынан біретен кәрін. Шуыра бігеға кәлен әжеттабыққар мақтанабын, бұ күрдіқ үрі мінегес астарғынан жұбас жоңғын өрді көтіте сұры. Маның бігеге бері бүттіміктілер, нәделі ақсын бігеге бері бүттің көрін сәлген көрсіққа бері.